Tallinna Keskkonna Kommunaalametil oli kaks allasutust veel, mis olid ühinemata, on siis Tallinna Kalmistud ja Kadrioru park. Me otsustasime siis selleks, et Tallinna juhtimist vähe paremaks teha. See plaan on meil juba varasemalt, mitte nüüd koronaviirusega seoses ei tekkinud, et seda juhtimist viia kooskõlla, otsustasime need kaks ametiasutust liita. Kadrioru pargi aasta eelarve on 2,05 miljonit ja Tallinna Kalmistute eelarve on 1,7 miljonit. Mõlemad on suure osa oma eelarvest toodavad ka ise, on oma finanseerimisel nagu ja see annab lootust, et see ühinemine on õige. Nüüd eks kalmistud Tallinnas, paljud kalmistud ongi ajaloolised pargid nagu Kesklinna kalmistu, Metsa kalmistu, neid võib vaadelda ka kui parke, aga see kahjuks ja korrasoid seal viimasel ajal on käest ära läinud, et me loodame, et ühendades jõud Kadrioru parkidega, me saame ühendada tehnika, me saame ühendada inimesed. Meil tekib 104 ametikohta, kes siis töötavad nii haljastuse, enamus nendest töötab haljastuse peal ja me saame need asjad korda teha. Loomulikult iga asutuste liitmine eeldab ka seda, et me hoiame kusagilt kokku ja me kindlasti hoiame kokku juhtimise pealt. Me koondame 7 ametikohta, aga samas me peame moodustama 2 ametikohta juurde, need on kalmistu pargivahid. Pargid muutuvad suuremaks meil Tallinna linnas ja on vaja nende üle ka jälgimist pidada. Nii et ma loodan, et edaspidi see sümbioos annab palju juurde mõlemale asutusele ja on igati linnale kasulik. 1. juunist on ühistranspordi kasutusrežiim oma tavalises seisus tagasi, ehk siis tuleb valideerida, tuleb soetada piletid, kui sa ei ole Tallinnasse sisse kirjutatud. Ja kindlasti on oluline ka see, et me läheme üle suvistele graafikutele. Nimelt meil oli pikalt kaalumisel, mis hetkel me läheme suvistele graafikutele ja kas me üldse läheme selle peale üle või me teeme üldse kolmanda graafiku. Nüüd on otsus selline, et me läheme tavalises režiimis, ehk siis talvisel ajal on talvised graafikud ja suvisel ajal suvised, mis tähendab seda, et teatud liinidelt läheb väljumisi vähemaks, mis on seotud näiteks eeskätt koolide teenindamisega ja selle ajalise perioodiga, mis langeb just kooli alguse ja lõpu peale. Ja teiselt poolt need liinid, mis on seotud suvilasse minekuga, need liinid, mis on seotud randa minekuga, neid vastupidi nende väljumisi tihendatakse ja sinna panakse ka suurema veovõimega bussid peale, ehk siis lühikesed asendatakse suurematega. See on iga-aastane protsess ja ma usun, et ka selle aastal esimeseks juuniks me oleme oma normaalses olukorras ning sellega on põhjust minna edasi. Samuti 1. juunist taastub ka aegnasõit, nii et navigatsioon algab 1. juunist ja kutsun kõiki üles kasutama ka seda võimalust. Juba sellest nädalast on tagasi ka elektritõukerattad meie tänavatel. Eeskätt kesklinnas, kuid ka teistes linnaosades on käimas läbirääkimised mitme ettevõttega. Osa neist alustab juba sellel nädalal. Nii et ka see sõiduliik on meie tänavatel tagasi. Nii et ma usun, et kõigil soovijatel on võimalik hakata ka seda kasutama. Tõukeratastega on nüüd muudatus võib-olla see, et öisel ajal me soovime, et neid tänavapildis ei oleks. Nii et alates 00:00 peaksid nad olema tänavatelt kadunud. See tekitab mõningat läbirääkimisruumi erinevate ettevõtetega, seetõttu on meil ka selgusetu, millised ettevõtted jäävad linnapilti, millised mitte ja millised neist tulevad. Aga tsentraalselt sellega ei tegelda, sellega tegelevad linnaosad.